Le macerie di un amore Membra vuote e trascino stanco Senza gioia il mio sorriso Prego solo che al tuo fianco Chi da te mi ha diviso Ti offra quello di cui manco E qui in terra è il paradiso Non rancore o gelosia Perché un cuore massacrato Suolo arido mai sia La ferita al mio costato Sangue e lacrime E la scia che vi lascio sul selciato I ricordi son bagliori Ma tortura al tempo stesso Se permetto che riaffiori Sui tuoi occhi il mio riflesso Non distingo più i colori Mentre un taglio resta impresso Un sospiro ad ogni sosta Poi mi muovo E ancora inciampo Ma se il sacrificio costa Sollevarsi in questo campo Niente dubbio la risposta Se mi volto Non lo scampo Oggi mi muovo E ancora inciampo Un sarco Que considere un po' Totale E ancora inciampo Tieni out S нottoc